لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. خشک و برایت رزدار، صلاوت خودی و رحمتت خودی تعالی و برکتت خودی تعالی رژین سرنگو هر شاد و سرکفتی بن. ادوان روژت پیروز و مبارک، کلوان روژا پیروزترینه، روژت دهکت حجیا، اب روژت خودی تعالی سین پیخارین قرآن دا وليال عشر. او روژت پیغمبر خودی صلی الله علیه و سلم دیار کرین کد امرت کتن نینه روژش وان روژا مزنتر، پاکشتر، گرنگتر که خود تعالی گلک گلک کیف تیتن وان روژا دا بعمل صالح. یکیش عمل گلکیت گرنگ عمل صالح ادوان روژا دا ام چه بکین؟ اوه کو عبادتکی صاح کینه و عبادتکی گلک گرنگ عبادت هزره. اری ام زانین قرآن دا پترش 1200 آیتا، 1200 آیت قرآن بحث آیت هندید کتن. اوان آیت کوویت مروف هزراخو کار بینیتن. بحث عردی، اسمانا، روژه، هیوه، آوه، بارانه، گیاشین بونه، حیواناتا، طیرا، حشراتا، همون شکل کرد کوویت مروف اوی عبادتی ساخت کرد و عبادت تفکر و هزر کرنه. عبادت که گلک مزنه. ادوان و جادا بحکم چون حج یا راوی یا راوستای خلکه که زوری چو عمره وقت خو کرم خوده او خلکه که زور نیتا هینای که اگر درگه و بیتن دی چین حجه. بله ابرو ام دی حجه که کین حجه که شوازه که دی رنگ که دی آنه یا خوده حجه که دی کین حجه که بدل که دل و درون پیک و حاضر بن ادوی حجه دا دل مروی هزرا مروی هست مروی بجدار بیتن و سفره. اف آخفتن ام بیجین یا یکیش علماء و زانایه ود گرید کتابه که دا کتابه که جوانه هی التشويق إلى حج بيت الله العتيق حج البيت العتيق كويا محب الدين الطبرية بحثي كاسا كيت كاتن چيتا حاجة و پشتی زبری توا یکیش علماء و یکیش زاهدا هندک بسیارا لید کتن بسیار گلک دقیق بسیارا وان نسکات کتن وان کارات کتن او کارت حجی وقتش نحجت کن ام پیک و بلا بچین برف وان بسیارا بچین خوش کبرت رزدار بسیار کرن بسیار جوان نشان عقل و زانست وی کسه بسیارت کتن بسیارت قوت و ید گرنگ الکسیت مزن و قوت و شارزا درد کون اگر نه بسیارت لواز الکسیت لواز در کون بسیار پیتکت بشته تا چو مالا خوده بشته بله از چی مالا خوده تعالی من حجا کری اه بشته پیروز بیتن حجاته بله از هندک بسیار التکم هندک بسیار دلتکم نیزیکی 16 بسیارن پید کتن بسیاره که بیشته آیا وقت تا نیتا حجی هینای وقت تا احرام کرینه برخو تا ابوی احرام منه تا احرام کرنه برخو و عقدک آیا تا همو عقدی دی وی عقدی وی عقدی و وی بریارته دای منه تا احرام کرنه برخو جلکه که دی تا کرنه برخو تا خو کرنه یکی دی تا انیت هینا تا گوته هنگی. Min hemû eqdê dî, hemû girêbestê dî, di gel tiştê dî xeyrî Xwedê Teala. Her girêbesteka min bi kiryar, bi ya ni bi niyet, min di gel xeyrî Xwedê, çi di gel şeytanî, yan gel biraderê şeytanî, yan gel tiştekî heram min girê dabît, te niyet hîna ku tu ev ev girêbeste hemû îhram te tu lê derkeftî û te xwe lê xilas kirî tu bes çiye di gel yek girêbest ew jî girêbestek e, îhramek e bes gel Xwedê Teala. Rawesta gotî na wallah min ev niyete neyna. Min ev niyete neyna min gotî lebbeyk Allahumma heccan ew lebbeyk Allahumma umreten ve hecca. Min ev ew hîne tenê. Min negotî ev niyete min neyna. Gotî madem te ev niyete neyna her wekî te îhram girê nedayn. Te telbiye nekirî, te eqd girê neda gel Xwedê Teala. Erê te ew eqd şikand, eq ebdîniya hindê ku tu ebdê dînara û direma bî û ebdê mirova bî, ebdê şehwetekê bî. Gotî eslen ev e nehatiye hizira min, ev eqdê tu dibêjî ya seyda. Gotî baş e, pisyareka dî. Biştê wextê te cilkê dixwe li ber kirîn. Te cilkê îhram kirine ber xwe, cilkê spî te kirine ber xwe. Aya te wekî rana gotî belê. Ê gotî wextê te cilkê dixwe danayn. Te niyet hîna ku tu her tişteka guneheka hebî tu te te dana û te li ber xwe dana. Ev muxalefatê bi emriya Xwedê Teala tê de te danan. Piştîngî te niyet hîna ku wan tişta bikeye ber xwe, ew tiştê Xwedê li te razî, wan tişta bikey. Fekî tîcareta niyetê niyet. İhram ew e yanî tu cilkê tiştê heram dê danim tobeye min. Dê bes tiştê pakiş keme ber xwe. Te niyete hîna ya. Ev ihram. Tiştê nexêr. Pisyareka dî. Wextê te gotî lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Mana hecî dibêjinê lebbeyk, umreçî dibêjinê lebbeyk. Heta tu nebîjî lebbeyk, tu nabî hecî û nabî umreçî. Got wextê te gote lebbeyk, yanî a te cewaba telbiya Xwedê Teala dave. Te te bi dilê xwe te şiûr kir ku Xwedê Teala dibêjte te Ebdî lebbeyke we se'deyk. Tu zanî wextê heciyan umreçî wextê biştê lebbeyk Xwedê Teala bi ezemet û mezinatiya xwe cewaba wî dibiştê biştê belê ebdê min. Ebdê min. Te îstîşara vê heybetê kir. Tu zanî hindek mirovê selef-i salih wextê digotin lebbeyk digirîn. Bo, çunkî Xwedê bi ezameta xwe di caba mirovî de. Îşte ebdê min lebbeyk. Cab, caba te da deteve. Aya ev edebe û ev heybete û ev ev tirse bo te çê bi wextê te lebbeyk digot. Vê kîriyatê tu çi di babetî de? Aya caba me çi ye? Evê çûyne emrê û çûyne hecê. Em çûyne di van hesta de. Xwişk û bira rêzdar, ev heste vê di min wî çi wextê çine di îbadata de. Pisyareka dî ya çarê pê diket biştê wextê tu çiye Ke'bê û Heremê biştê Heremê de ma tu neçiye tê de biştê bele ez çûm. Biştê aya te ser xwe heram kir ser nefsa xwe tu bikeviye her axaftineka yan nazareka yan êniyeteka heram te ser xwe heram kir. Te dilê xwe pakiş kir. Ma ne heram ciyê pakişkirinê ye û herama tê de ha gelek tişt bêne kirin. Tişt ser xwe tişt heram kiriye. Heram eve ye. Tenê ew niye biçe ciyekî. Tu tiştî ser xwe heram key. Pisyareka dî ji pê diket. Biştê te tewafil kir Ke'bê hevcara zivrî lê. Miştê aya dilê te tawaf kiriye ser meznatiya Rebbil Alemînî. Tu zanî tu yê tawafa mala kê dikey. Tu yê li mala kê dizivirî. Ezemet û meznatiya wî bo te çêbû wextê te tawaf dikir. Ew hest bo te çêbû ku tu vê gavê pêxas vî cilkê pakijê spî Vê zelîlî û rezîlî û melîniya xwe tu beramberî Xaliqê erd û esmana yê ev kewne û ev roja milyonok û 200,000 cara pitir ji erdî meztir tu beramberî wî Xwedê xwe yê mezin. Tu yê tewafê dikey mala wî, mala wî tê û çî. Ev ew te çêbû. Vê re çî. Gelek gelek pisyarî dî diketin. Pisyara şeşê. Hêşta. Piştî wextê tu çûye meqamê Îbrahîmî, mana tu çû te du rik'e sunet kirin beramberî meqamê Îbrahîmî. Meqamê Îbrahîmî nik Ke'bê. Piştî ha elhamdulillah. Piştî Ev heste bû te çêbû ku Xwedê bi vê kerema xwe bi mezinatiya xwe bo te wekî mehfîrekê rayê xistî. Amanê danayîn û mêvandariyeka ciwana bo te berhev kirî. Te hest kir ku tu mêvanê Xwedê yî. Xwedê Teala bi ezemeta xwe pêşwaziyê li te diket. Wettexidû min meqamî Îbrahîme musalla. Tu çe meqamî Îbrahîm. Tu çe wî ciyê û cî Îbrahîmî xwe bû çemandî bi Xwedê. Yê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem serê xwe dane erdî li wêrê. Şîna pê pêxemberî ne û pêxemberek mezin Îbrahîm aleyhisselam. Ev heste bû te çêbû. Ya heftê te xwe gihande dîwarê Ke'bê. Sunnete xwe mirov xwe dîwarê Ke'bê venêt xaseten Babil Multezim. Miştê erê. Miştê te enyet hîna li wêrê çi carê dî xwe xwe bi guneha venenîsînî. Axir mihinda te xwe gihande dîwarê Ke'bê heram ke li ser xwe û leşê te bigehîte leşekê heram. Çavê te bi çavekê heram kevin, destê te bigene tiştekê heram. Tiştekê heram bête berîka te, yan bête guçkê te, yan bigehîte leşê te. Pisyara heştê, Miştê te ava zimzim vexwar û te got Elhemdulîllah. Miştê a min pênc berdaxî ji vexwarin ka bira bêjî te. Miştê te niyet hîna wextê te vexwar. Ku tu dilê xwe ji viyana vê dinyayê paqij key, ji weswesêt şeytanî pakij key. Heger ne, mana te ava zimzim venexwariye. Ava zimzim ya hindê em dila pê pakij keyn, ne bes bo vexwarinê ye. Bo hindê ye ku hestêt me nazik bin beramberî Xwedê, beramberî xêrê. Bîne dîsanê dilpak. Yan ehêt bêjtê aya te Se'î ma beyna Sefa û Merwayê kir. Tu çi Sefayê, çiyayê Sefayê û çi te çiyayê Merwa xtê Sefa û Merwayê xar didin. Miştê aya te vê niyetêkê kir ku tu ji tirsa Xwedê û hindek cara çê bît bo te û biçiye ber reca Xwedê. Vê me'nayê tu çûyî. Tu li êre revî ber Xwedê. Kê ve çî? Her dê çêfne Xwedê. Ber guneha bi reve. Xezeba Xwedê. Xwar de. Ber çi? Bû beref rehma Xwedê û xewf û reca bû te çêbû. Ya dehê biştî tu li mînayê wextê derkeftî. Aya tu emîn bûyî wextê li mînayê derkeftî tirsa Xwedê. Tu emîn bû ji xeyr tiştê dî xir. Tu netirsî. Ev ev heste bû te çi bû ku hîç tirsek bû te nema dilê te de beramber hîç mexlûqekî bes yek tirsa Xwedê nebît. Heker te we nekiribîtin tu neçûye mînayê. Biştê tu çi Erafê rawestayî. Heger tu çi be wêrê rawestawî te zanîbîtin Xwedê çil te divêt. Û tu te zanîbîtin Xwedê Teala yê muttali' bû ji ser dilê te ka çi dilê te de ye. Te ev ev hizire bû te çê bîtin, çê çê bû bîtin. Vê tu geş bê vî asteyê wextê tu çû Erefê te zanîbîtin ev heste bû te çê bîtin ku Xwedê muttali' bû ser dilê te. Zanî çi dilê te de heye. Heker ne. Her wekî tu neçû Erefê. Ya danzdeh biştê tu maye vel Mizdelîfê. Ciyekî di mîn nebe hecî. Biştê belê. Aya biştê wextê tu maye ve. Gehêt leşê te. Bin rehm û dilovaniya Xwedê sekînet bû çêbû. Bin dilovaniya Xwedê bû te aramî çêbû tu şiûr kir. Wellahî xwişk û bira tirêzdar vê venaşêrim. Nik min hecê de xweştirîn mewqif ev e bû. Ew pênc niza çend wextekî kurtî ji bû li Mizdelîfê mayne be. Mizdelîfê wextê hecî li hecê xilas bi em here Erefê xilas bin dê hine ciyekî mîn nebe sunnete li wêrê xwe dirêj kin. Xweştirîn xew jiyanê de ew xew e. Heker pênc deqe ne deh deqe ne tu dê şiûrê key tu yê di xerqî rehma Xwedê Teala. Hizar car sedil sedê tu şiûrê dikey Xwedê yê te nuqûd ketit rehma xwe de û dilovaniya xwe de. Ya sêzdê piştî ay wextê te recma şeytanî kir te enyet hîna tu gunehêt xwe gel bi her berekê tavêjî gunehêt xwe tavêjî û eybêt xwe xeletiyêt xwe gel tavêjî. Heger ne te recma şeytanî nekiriya. Ya çardê dibêjtê wextê te serê xwe tiraşî. Aya te niyet hîna ku gunehêt xwe gel miyêt xwe werînî. Ev gunehêt tu şiûrê pê dikey û ew ê te şiûrê tu şiûrê ji pê nekey. Heger ne her wekî te serê xwe netiraşî. Ya panzdê dibêjtê Wextê te qurbanî da hediyek te da mana hecî eger niyetê tînin bi hecê an yanî hec û umra tînin sine vê te ewekî vekujin heywanekî vekujin te wextê heywan vekuştî te niyetê şîna şeytanê xwe digel heywanî vekujî xilas ez û şeytan lêk vebûyîn Heger te ne ev niyete neynabîtin her wekî te çi heywan venekuştîn bo Xwedê. Ya dîmayê biştê wextê tu çû exîr tewaf tawafa wedaê û xatirxwastinê ku geleka giran e ser dilê mirovî ew tewaf biştê te niyet hîna ku tu nezivirîyev guneha û wan guneha nekey evêt ku te bişkênin heker te nekirbît ne te hec kiriye û ne tewaf. Em bijîne xwe xwişk û birayê xwe yê rêzdar. Ew kesê çû emrê, ew kesê çû hecê van hesta careka dî dubare bikete be. Hil destpêka kirina cilkê îhramê spî ku danana cilkê dî ye, ewilî di cilkê xwe yê dinyayê danê. Piştî hingî cîlkê dî û piştî hingî îca vê re were here ha van meaniyê taze me behs kirîn. Beramberî Ke'bê, beramberî qebrê pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Te hest kiriye ez bêjim. Tu wextê beramberî qebrê pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nek qebrê pêxemberî te nivêjeka kirî ma ne? Te nivêja kirî el Beqî'ê. Ewê yanî li Rawdê te nivêjeka kirî, te hest kiriye pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê hal te hey wextê tu dibêjî eşhedû enne Muhammeden Resulullah yan tu dibêjî Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Êreş wextê tu tehiyatê dixwînî li mal yekser here wî hestey here wê here Rawzê. Ya Rabbî Xwedê ew kesê neçûbîte emrê û ew kesê neçûbîte hecê tu bi rizqê wî bêxî. Ew kesê çûbîtîş bi van meaniya, van hesta bibey. Ya Rabbî van hesta bo me li malê te me ji çêkey, ciyê te me ji çêkey. Her şad û serkeftî bin. Xwedê li me û ingo qebîl ketin. Wesselamu aleykum ve rahmetullah. فهناك النور وهناك البركات وينادى لنا غفرت لكم الزلات رحماك بنا فالبعد لنا حسرات نشتاق إليك ويصبرنا الله حجا مبرورا لا إله إلا الله فالشوق بنا يزداد إي والله. لبيك.